Zauber i rajc bez gotki. Pumbuczek jedyno miarkuje, wielach we moim życiu obejrzał filmów, wiela, ale we ostatnim czasie ino jeden łostał mi festelnie we pamięci. Rózakiej idzie ujrzeć tak pozorne publikum, jak na łączo z prezentacji filmu Artysta, który nakręcił jeden istny z Ameryki, Michael Hazanavicius. Wrócili ku mnie wspomnienia wszystkich filmów obejrzanych we dzieciństwie. I cóż też idzie powiedzieć o tym filmie? Najlepszejsze jest to, że Blank nie ma w tym filmie godaniu, osprawiano. Ten Michael Hazanavicius dokazał szafną zacha niemożebno. Przywołał siła starego kina, a ze zdziepko zecnionych i paradnych kaneńskich cuszałerów uczynił róz jeszcze letko wierne publikum, gnał jak za czasów starego, niemego filmu. I przymuszał ją, ta publikum, do śmiechu przy skeczach wyjmniętych ze szpilplanu Chaplina, przymuszał do płaczków we konsztikach niczym ze zwiekowych, romansowych geschichtów. Ten film przykludzo nos do lat 20, a gnał to do momentu, kiedy rodziło się kino dźwiękowe. Jednakowoż ten film nie ma jakimś staroświeckim, staromodnym albo mankulijnym obroskiem furt tam, jakby się to mogło wydawać. Ten film Artysta to zaobyć hołd złożony w filmowej tradycji i jej twórcom, a krom tego naisto szykowno i inteligentno rozrywka. Tam, kaj Blank nie ma słóweczek, nie ma gotki, nie możemy spolegać na takim patronie komunikacji, który Blank nie ma już taki skutny, jak nam się zdo. Wiecie, język gestów, co i róz go więcej i zawdy też przekazuje nam, cuszałerom więcej uczuciu, więcej gefühlu. Tuż to przecańć klar, o czym porząd przepominamy, chociaż każdy dzień medykujemy po jakiemu słowecka, które sztyc wymieniamy między sobą w SMS-ach, Emilkach, nie przekazują kamractwa, przyjacielstwa, pszonio, we tak ciepły, miły sztrych, jakbyśmy się tego winszowali. Srogie gwiazdy kina niemego oddawają natura granych beścia postaci po gestach oby ino przy przyleżytości. Cary Grant przerywo kompliment robi entka do zadku we filmie Holiday. Fest zwiekowany pewikiem boczą ten film jeszcze ze 38 roku. Krzyże, Grejty, Garbo stowają się giętkę oby szlanga, kiej kusikuje się ze swoim miłośnikiem. Albo kuknijcie na osobliwo chudza Johna Wayne'a, eżi to amerykański bohatyż, albo stary pierdoła i zgrzynda. Tak, albo inaczej twardziel i norymniok. Wspomnijmy se też Marilyn Monroe, jak po lekuśku depto po Bahnsteigu we filmie pół żartem, pół serio. No, pewnikiem już też Szterowski żaden z nos nie boczy, nie pamięta Antoniego Różańskiego ze Jadwigą Smosarską we filmie Ziemia obiecano ze 1927 roku, Bolesława Mierzejewskiego, Józefa Węgrzyna, Jadwiga Smosarsko we niemym filmie Trendowato ze 26 roku, Jadwiga Smosarsko, Józefa Maliszewskiego we filmie Grzeszno Miłość ze 1929 roku, albo można jeszcze większy film we 3 tajlach pod mianem Potępiona, taki żydowski dramat w języku jidysz ze 1913 roku. Mógłbym sam jeszcze wymianować i Meira Ezofowicza, Antka Klawisza, bohatera Powiśla, Dzieje grzechu ze 1911 roku i mocka jeszcze inszym, ale tam. Pierwszym filmem dźwiękowym był obraz Ala Jolsona, śpiewak jazz bandu 1927 roku. Osobliwie, paradoksalnie, był to nie tyle film godany, wiele film niemy ze wstawkami dźwiękowymi osprawiał ono szmalcich tako żydowsko geschichta. Potem ci już w filmie nieme kino zemrzyło na dobre. I wiecie, wy moje roztomie trafią jakiś na artykel Nicolasa Wrighta, angielskiego dramatopisarza, który tu plikował, i że chnet wszystkie filmy, całkie kino we czasach skorzy I wojny światowej było fest zakorzenione, moc zawurclowane we zwykłowej kulturze żydowskiej. Ta żydowska kultura miała ci najsrogszy wpływ na rychtyczne kino amerykańskie. Na polskie też, ale o tym nie za tyle godaj, bo to przecież nie mój cyrkus i nie moje małpice. Wnet wszystkie właściciele wytwórni hollywoodzkich wandlowali ci z tej ci żydowskiej
emigracji i to razinku Unii przekształcali binsztiki i cynkszpile, opowieści ludowe, sentymentalne komedie muzyczne spamiętane jeszcze ze starej domowiny we blank nowo forma kumsztu. A zatem już zaś pokazywali ten kunsztik we richtig demokratyczny szimel od wybrzeża do wybrzeża we takich ci podanych na palasty kinach ze szumnymi kromleuchtrami i marmurowymi schodami za jedynie 25 centów i biednym i bogatym. Jakie geschichty osprawiano? Ano dziołcha poznowo Karlusa łostowają się, a za tym zaś trafiają po poruch latach einfachowo? Ja, klar, ale życie pełne jest takiej einfachowości. Co jeszcze? Zbaintowany z gorymi Karlus wlazuje we srogo spirka z ojcami tradycjonalistoma. To taki lipny, dyżurny temat literatury żydowskiej, który pojawił się wraz ze różnicoma we stylu życia we srogich miastach i malośkich żydowskich sztetlach. Jeśli mam coś na przykład, ano, mógłbym za tym istnym Nikolasem Rajktym wymianować tela, co by tego nie szło porachować. Jest ku temu powszednią opowieść rodem ze XIX żydowski pulp fiction, żydowskiego einfachowego kryminału. Żydowski zidlung, przewzięty przez raubierzy i morderzy, łostowo, obchowane bez człowieka, nadzwykowy i nieobyczajny łopowodze, który wymachuje pistolą i przegoni złoczyńców, tych Verbrecherów. Toż to ten moc wywołany film we same południe, na isto richtyczny żydowski film. Jajo, tyś miał rotę wszystkie nieme filmy. Tela, co ja już nie oglądał i nowe telewizji, chociaż te roski miakuja i że niektóre byli fest przereklamowane. Charlie Chaplin był do porządku, Podwil był pocieszny. Kieł zaś i ptowacho się uśmiechał, mógłby go prasnąć bez pysk. Barzy mi klapował bez Buster Keaton, albo pierwsze filmy Flipa i Flapa, wiecie, Stana Lorela i Oliviera Hardiego. No ale to było wszystko pieronym dawno temu nazad. Jeszcze można za starej Polski, a teroski wlos ten film, o którym sprawił przy napocznięciu ten całki artysta, który erbnął i złoto palma w Cannes i 3 złote globy, a dzisiaj do nie dziwota żadno, i że ludzie nie łajżą do kina, do jakichś ci tam multikinów, kaj krumu obejrzenia filmów, na które krew leje się kiblami, autoki zesia praskają, choby w to podzimki ciepał na korbra, ale kejsik, jest za starej Polski każde wyjście do kina to był srogi wander, taki dupny cuk, blank, insze też w tym czas byli filmy, insze szauspielery, insze, no wszystko było blank, insze niż literowski. I nie byli ci to rozrywkowe werki, ino maluśkie kina, kaj się szło we ćmoku stracić ze swoją lipstą, kaj Karlusy, chłopcyska pierwszy rośnie kusikowali po ćmoku i po ćmoku grajfowali swoim dziołchom tam, kaj słońce nie dolazuje. Teraz już przez takie uciechy nie ma, bo chłopcule bez zima ze sagimi nablami łażą, a i na ich modernych dyskotykach mogą zgubić, co im się ino do. No ale ja nie chciał o tym sam go wędzić. Wspomnieli mi się łosprawki mojej starki Klary, która była srogą, jak to się teroski godo, fanką kina, miłośniczką dawniejszych szpil teatru. Było ci takie szykowne kino we Chorzowie, które mianowało się Apollo. Historia tego kino sięga jeszcze czasów przed I wojną, kiedy go dali na nie Kammerlichtspiele. Skorzy przekrzcili je na Apollo, co by już w 1957 roku przemianować je na Panorama, pod którym to mianem funguje do teroska. Kiejsich obligane dzisiaj coroski gipci te maluśkie kina umierają. W małym kinie śpiewał kiejsik Mieczysław Fok, ta śpiewka traci po maluśku swój cauber i rajc i mało w to tego hopa rozumie, bo takich miejsc już ci na isto coroski meni. Ale w tym, co za stare polski kino było ośrodkiem kultury, tam się szło na zolety, tam się przeżywało przygody, okiery, skorzy, szło przeczytać i nowe książka, tam szło obejrzeć rajcowny, zacaubrowany świat, i czuć się tak, choby się tam we tych cudych krajach i dziedzinach samemu było. A we wszystkich filmach ze zagranicy byli napisy miast modernego dubbingu. Jedne, co na ostatek mogę jeszcze rzeknąć gryfnego. We wszystkich polskich kinach fyrto bez ostatnie miesiące fascynujący film pod mianem The Muppet Show. Rzeknijcie mi, w to nie boczy, w to wlang nie pamięto ze tego radiocha z Oberluftem, radio z lufcikiem, jak mawiał wiech, Kermita,
da mi spigi, bera fazi, zwierzoka, szwedzkiego kuchorza, no i dwóch starych knakrów, Waldorfa i Statlera. Chyba nie ma takiego, bo to oglądali i dziecka, i ich ojce, i też zwiekowane jak joterowski. A wspomnijcie, że takie udruki, jakoby no te, w które rządzili te dwa łożkliwe, bodlawe i obmierzłe starziki we tej loży, kiedy wydawali bezlitośne wyroki na temat wszystkiego, co uwidzieli. Ten Statler. Oglądanie programu na żywo w telewizji mo jedna srogo przewoga nad oglądaniem programu na widowni. Waldorf. Ja, a jako? Ten Statler. Telewizor idzie wyszaltrować. Albo inszy. Waldorf godo. Kiech już pokopił i że ten program jest do ostatka beznadziejnie usmolony, przytrefia się chłopie cosik całbrownego. Statler. A coż tyś to? Waldorf. Ten iptowaty program ma swój fajrak, ma już szluz. A jeszcze może ostatni taki dialog. Waldorf. Te fatersztule, te zesle są nie do wystawienia pierzyńsko obmierzłe. Ten Statler. A czemu? Blank nic nie poradzisz ujrzeć? Te Waldorf. A tym razinko spolego problem, i że jo do stopieru, no wszystko gnało widzę, a nie chciałbych. No i tak se miarkuja, że tego by stykło wspomnienia tych filmów, niemych filmów, haj był ten Stramski Zauber i Reiz. Zauber i Reiz bez gotki.